Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat, jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, kita sudah memasuki malam kelima di bulan suci Ramadan. Insya Allah, melo riala ada-ada assiparengngerangeng ri lalenna iye wettu mabbarakkae, seddi aya'na Puang Allah Ta'ala, ri makkedana, "Ya ayyuhalladzina amanu, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Aga bettuanna, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, "kulu mimma fil ardi," pada anrewi anu engkewe ri lebo'na iya tanaewe, "halalan thayyiba," hallala nennia anu makessing. Jadi, ri lalenna iya aya'na Puang Allah Ta'ala engka dua napparentangki untuk rianre. Sininna anu engkewe ri lebo'na tanaewe, hallala iyanre nennia makessingngi, sangadinna tellu sewwa-sewwa mengkewi nancaji anrewe nennia inungnge harang. Tigaina riaseng makkeda engka tellu passabareng. Na iyatu anrewe iyarega inungnge, engkae napassadiangekki Puang Allah Ta'ala naharang. Nomoro seddi, engka harang nasaba zatnya yang haram. Iye perlu maladde ripahang. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko zatnya yang haram, suatu makanan dan minuman, kata Nabi, "Ma aksara kasiruhu, fakaliluhu haramun." Agi-agi rimeganna harangi, ri cedde'na harattoi. Seumpama, bawiewe, yarega inungeng mappewajue. De nawedding idi kira-kira makkeda, "Wah, nulle ro kapang wedding. Arekko matekko ka, ya, wedding wala pabbura tekko." Biasa pa ya, yengkalinga nasaba matekko ka pole galungnge, pole dare'e. Taruka minung anggoro, taruka minung inungeng mappewaju. Namuni sikaca sebagai pabbura tekko. Tetapi hal seperti ini, hadirin yang dimuliakan Allah, karena zatnya yang haram, cedde togi, mega togi, tettai haram. Magapi nahallala bangsana ero dalam keadaan darurat. Yasengnge dalam keadaan darurat, narekko memeng jokkaki dottoro'e mapparessa. Napusini dottoro'e mita makkeda aga naji tu pabburata, de nagaga sicocok pabbura, na iyeke makkeda dottoro'e yang memeriksa pada saat itu dokter ahli, kira-kira tu lasatta, bawi mi sicocok. Nah. Maka pada saat itu weddikki manre bawi. Hanya sekedar untuk makan sebagai obat. Tapi dokter ahli pa de nawedding makkeda idi mi kira-kira makkeda, "Wah, nulle kapang. Nulle kapang narekko appake wabburangnge, nulle kapang narekko anggoro wenung, nulle kapang narekko inung mappewaju wenung tappa madisika." Idi mi kapang. Narekko idi mi kapang, hadirin yang dimuliakan Allah, hukumnya tetap haram. Iyana yaseng naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang banyaknya haram, maka sedikitnya pun haram. Ataukah dalam keadaan darurat yang lain, misalnya menreki burue, mabela ladde pole ri kampongnge, takko de gaga pabbalu koro, de gaga anre-anre ilolongeng. Seddi bawa ilolongeng engka asu mate. Ya. Yarega engka asu ipaccui. Nasaba de gaga anre ilolongeng, akkoro sekitare namabela toha kampongnge, yarega pusaki ri lalenna hutangnge, maka pada saat itu dalam keadaan darurat de namarigaga yanre iyaro nae anu harangnge, hanya sekadar untuk pengisi perut pada saat itu. De wedding pabbuccu lambace posie. Takkale mallambace posie, de nawedding. Jadi harammi karena zatnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Engka anre yarega inungeng haram, na karena carata poliangi, cara iya de nasituju Puang Allah Ta'ala. Apakah to jokka dare'e nariala sikola'na tauwe, yarega to jokka tapparengnge nailele lanra'na tauwe, yarega yala asena tauwe, hallala asewe, hallala balewe, hallala sikolae, tetapi nasaba carata malai tidak sesuai dengan ajaran agama, maka hukumnya adalah haram. Yarega korupsiki, yala gaganna tauwe. Yang membuat makanan dan minuman haram seperti ini, nasaba carata poliangi anu de nahallala, anunna tauwe yala. Itu yang kedua. Yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah, engka anre haram nennia inungeng haram, nasaba carata manrewi, de nasicoco sibawa anunna agamaewe. Tappa lebbi-lebbi bateta, seumpama, nappi ele-kele, tappa minum meni kopi lima pante. Nah, nasabari na to mabuk. Iyaro kopi hallala. Tetapi karena carata menungi berlebihan sehingga menyebabkan mabuk, maka hukum daripada kopi itu berubah menjadi haram, nasaba mage carata tappa lebbi-lebbi. Ayenahe tellu keadaan nasabari enungengnge nennia anrewe harangngi ri sesena agamata. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna to mateppe'e, pada anrewi anu engkewe ri lebo'na tanaewe hallala nennia makessing. Namaega ladde rupa tau egana anre hallala napassadia Puang Allah Ta'ala, iye toroha anu harangnge napoji mala. Iye toroha anu harangnge. Kalamanna maja pappeneddinna ko degaga anu harang nanre. Padahal makkeda Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Segala sesuatu yang tumbuh, sesuatu daging yang tumbuh dari yang haram, maka tidak ada yang bisa membukanya kecuali api ranaka. Narekko engka anu haram cokko ri watakkaleta, degaga wedding lekka iyaro anu harangnge, sangadinna api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Termasuk ri sesena idi makkunraie. Khusus makkunraie iye. Mabiasa ro narekko to mappuasa, nasaba mabiasa engka tamutta idi tamu yang tidak diundang. Pole benderewe, bendera cella'e, menre benderata, maressa nasedding iyaro narekko purapi ramalang nasuluriwi. Marejjing ladde nasedding narekko mappuasa manengngi, apa, manre maneng tauwe na alena bawang mappuasa. Sehingga dia mencoba untuk meminum yang namanya pil penahan darah haid. Biasa, Bu, ya? Biasa. Atau idi pegaui. Ya. Makkeda magai, depa gaga pappalalona agamata sampai hari ini ri tujunna iyaro. Depa gaga pappalalona agamata, makkeda wedding seddie makkunrai narekko mappuasa ramalangngi, boleh minum yang namanya pil penahan darah haid, depa gaga pappalalona agamata. Iyemo weddingnge minung bangsana ero, iyanaritu to engkewe pegau'i pakkasiwiang hajie. Nasaba magai? Nasaba iyaro narekko menre tana marajae tauwe, iyaro wettunna macipi. Dena wedding iselle makkeda lesuka yolo ri selatan, nappa lesu sibe masiula 20, dena wedding nasaba magai macipi wettunna. Kemudian untuk ke sana berat sekali. Sementara narekko puasaewe naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa in kuntum marda au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Narekko malasaki na de to mappuasa, pada-padanna maddara uleng pulaki, yarega to mallala na de to mappuasa, fa iddatun min ayyamin ukhar. Pasellewi ri esso laingnge saliwenna uleng ramalang. Ada kesempatan bagi kita untuk melakukan ganti puasa itu di luar bulan suci Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na agaro dampakna ri seddie to matua, narekko engkai manre anu hallala, insya Allah mabbarakka to lao ri anak-anakna. Engka seddi kisah, seddi kallolo riaseng Sabit. Iyaro kallolo yaseng Sabit, kallolo magaretta na mateppe. Nah, bangsani isappai. Narekko engka kallolo na magaretta, dena marigai pabbija. Kallolo na magaretta. Na sewa wettu iye kalloloe riasengnge Sabit, tako jokka-jokka ri wirinna dare'na tauwe. Wettunna jokka ri wirinna dare'e, tako engka apel naruntu. Nasaba malupui, nappa nalai ro apelle nanrewi. Cappu sipolo, nappa sadar makkeda, "Ui, i anunna pale tauwe wanre." Ya, de napada sesa rupa tauwe, cappuni matu agaganna tauwe, depa nasadar. Makkeda anunna pale tauwe wanre iye. Ya. Akhirnya sadari. Dia yakin makkeda iyaro apel sipole wanrewe, de nahallala. Anunna tauwe walami ki wiring dare'na, na de wello hallala'na. Akhirnya nasaba sesa to mateppe, lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, wai nasappa iyaro nae tauwe, niga punnana iyaro na apelle. Nasappa, nasappa, engkana koro naruntu to, makkeda niga punna seccennia. Iya pembantu makkue ipajjama ma, na iye ke punnana mabela bolana. Makkeda taroni. Nasaba teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala najokka iyaro tauwe. Naruntuni tauwe punnana, makkeda niga punnana iya pelle, ape monro lolongeng nasa iye. Makkedae, meloka mello hallala'na iya peltae, nasaba purani wanre sipolo, engka mopi sipolo we. Ya, de napada di makkeda pura tu wala ottita padahal cappu di. Ya. Cappu mai nappi pada tau, sa cappu ke tu ottita koro wala, tapi purani usanggara. Iyehe, kopi sipolo, nasaba sadari makkeda anunna tauwe. Makkeda akkattaku engka riolota, meloka mello hallala'na iye sipoloewe. Nasaba narekko de tahallalakengngi, manrasaka matu riolona Puang Allah Ta'ala, ya, nasaba anu hara wanre. Begitu tingginya iman dia. Tapi agi podangngi, uhallalakeng mopo itu apelle manrewe, tapi sara'na kubene anakku. Ah, ceme. Makkeda lana si, wah, ceme nai. Ya tofa mennau, wah, ya tofa melo kubene anakna. Ya. Tapi riolo dena pun kubene anakku, upadakko, supaya de mukecewa. Makkeda iyaro anakku pertama butani. Yang kedua mataru tofa. Yang ketiga pepe de nulle mabbicara. Yang keempat lumpuh. Mette ke selesai manrasani. Paja ceme. Kalau lo gertak, wah, buta je, de tofa nulle mabbicara, de narengkalinga, lumpuh, idi mitu purepoi. Eko to, nagai ko to mabbene, lo miti purepo, ya Pak ya? Ya. Tapi karena ima kada taroni, daripada de nahallala iyehe, taroni ria iya purepo iyaro. Yang penting engkau menghalalkan apa yang telah saya makan. Akhirnya jajini botting. Di malam pertama siruntu'ni. Meloni tama kamarae nasaba purani botting. Ya, mabbere sellengngi assalamualaikum, tappa mappebali langsung waalaikumsalam. Takkajenna memang. Hi, mana kaje mabbicara ya? Sesenna tama naruntui benena, wih. Matteru nampe jarinna lakkainna, asai deje jokka-jokka muaje, masela sela. Tanya kapa beneku ye. Sesenna natangngai tappana, wah, cantikna, aco cantik manohara. Ah. Mabbicara ni, makkutana makkeda, "Iko muaga je tu beneku?" Na makkeda nae ambota makkeda, "Pepeki, de takkita, butaki, de tajokka, lumpuki." Makkeda, "Memang benar apa yang dikatakan oleh saya, oleh ayah saya. Memang de wakkita, nasaba iyaro iya pakkitakku, de nengka wakkitangngi ri anu salaewe. Memang iya parengkalingaku mataru yarega tuli, naseng tomatoakku, nasaba de nengka wapparengkalingangngi iya docilikku sangadinna anu madeceng. Memang lumpuka naseng amboku, nasaba iyaro ajeku de nengka upajokkaiwi sangadinna anu madeceng. Na iyaro yappepeka, nasaba memang timukku de nengka wabbicara sangadinna anu engka manfaatna ri lalenna iyaro bicaraiwe." Makkedani iyaro nae kalolo, "Alhamdulillah, nasaba teppe'na melo hallalakeng iyaro na anu engke nanre, riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala bene macantik na mateppe." Akhirnya apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah? Pole koniro na to matoewe anre makessing siba ambo'na makessing, indo'na makessing, akhirnya dia melahirkan seorang anak yang bernama Nu'man bin Sabit Abu Hanifah. Iyaro pangulutta Abu Hanifah mancaji panritawi, panrita battoa. Sampai sekarang, iyaro pendapatna pangulutta Abu Hanifah, nasaba engka empat mazhab, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, enaro Abu Hanifah. Lettu makkukkue pendapatna senantiasa dipakai oleh orang dalam hal ajaran agama, nasaba magai indo ambo'na makessing, akhirnya melahirkan juga anak yang baik. Makkedani pepatana idi Indonesia we, buah yang jatuh dari pohon, buah yang jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ya, cocok ni. Tapi narekko iyaro pong aju-kajungnge, yarega buah-buahangnge engka ri wirinna salo'e, na buah iyaro buana nalai lempe, mesti lari mabela. Ya. Bettuanna ada. Namoni makessing tomatoanna, wedding jaji jajiangngi anak makessing. Tapi narekko nala lempe pengaruh lingkungan, wa mabela lona, de nasikenna pangkaukenna tomatoanna. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, makkeda idi sininna to mateppe'e, engka dua perintana Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya aya'e, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, "kulu," pada anrewi, "mimma fil ardi," anu engkae ri lebo'na tanaewe, halalan thayyiban, anu hallala nennia anu makessing. Amuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.